untuk setiap orang yang mengikuti bacaan tadarus dan setiap yang menghadiri khataman ini, begitu juga kedua orang tua kita, pasangan hidup kita, anak-anak kita, semua orang yang kita kenal atau yang mengenal kita, juga untuk seluruh umat Nabi Muhammad SAW, baik yang telah wafat atau yang telah hidup atau yang akan lahir, agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita dan memaafkan segala kesalahan kita, mengabulkan semua hajat kita, menyembuhkan yang sakit di antara kita, menyelesaikan segala problematika hidup kita, melunasi hutang-hutang kita kepada Allah atau kepada makhluknya, serta membebaskan kita semua dari segala penindasan dan penjajahan makhluk, agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kita semua dari bencana, malapetaka, musibah, kecelakaan di udara, darat atau di air, khususnya musibah dan bencana yang sekarang terjadi, COVID, semoga segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga di tempat yang lain seperti di Semeru, gunung meletus. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kita dari pencurian, banjir, tenggelam, kebakaran, bangkrut atau pailit, menyelamatkan kita dari tanah longsor, angin yang merusak, gunung yang meletus, gempa, tsunami, agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita semua rezeki yang halal, melimpah tanpa susah dan kesulitan, memberikan kepada kita rezeki yang menjauhkan kita dari siksa api neraka. Amin. Dan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita semua sebagai wali-walinya. Amin. Dan menyusulkan kita kepada kedudukan dan keadaan spiritual para kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa susah, tanpa kesulitan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallayli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna wa ammal yatima fala taqhar wa amma syakira fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناسية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع زبانية
كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim 'ala سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ذا الجلال والجمال والإكرام والمواهب العظام. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وارض عنا وعن والدينا وعن أمواتنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن والديهم والحاضرين وجميع المسلمين. اللهم افعل بنا وبهم من الجميل ما أنت أهله يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا ووالدينا ومشايخنا ومعلمينا ووالديهم والحاضرين وجميع المسلمين من عبادك الصالحين المفلحين المنجحين الفائزين البارين الناعمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين حفظوا للقرآن العظيم حرمته لما حفظوا وعظموا منزلته لما سمعوا وتأدبوا بآدابه لما حضروا وأحسنوا جواره لما جاوروا والتزموا حكمه وما فارقوا وأرادوا بتلاوته وجهك الكريم والدار الآخرة فقبلت منهم وأورثتهم الدار الآخرة. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانا وأيدت سلطانا وجعلت الفصيحة العربية لسانا فقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنا ثم إن علينا بيانا. اللهم وأوجب لنا به الشرف والمزيد وألحقنا بكل بر وسعيد واستعملنا بالعمل الصالح الرشيد إنك أنت الحميد المجيد. اللهم وكما جعلتنا به مصدقين ولما فيه محققين فاجعلنا يا رب يا الله بتلاوته منتفعين وإلى لذيذ خطابه مستمعين ولأوامره خاضعين وبأمثاله معتبرين وعند ختمه من الفائزين. واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ووالديهم والحاضرين وجميع المسلمين آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العلي العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ومولانا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين.
وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين إن ربنا حميد مجيد. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابا واستخلص الحمد لنفسه وجعل الحمد دليلا على طاعته ورضي بالحمد شكرا له من خلقه. الحمد لله بجميع محامده الموجبة لمزيده المؤدية لحقه المقدمة عنده المرضية له الشافعة لأمثالها. ونسأله أن يصلي ويسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بأفضل الصلوات كلها وأن يحبوه بأشرف منازل الجنان ونعيمها وشريف المنزلة فيها يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم إنك أحضرتنا ختم كتابك الذي عظمت حرمته وجعلته مهيمنا على كل كتاب أنزلته وقرآنا أعربت فيه عن شرائع أحكامه وفرقانا فرقت به بين حلالك وحرامك وكتابا فصلته لعبادك تفصيلا ووحيا أنزلته على قلب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالحق تنزيلا وجعلته نورا تهدي به من ظلم الضلالة باتباعه وشفيعا لمن أنصت بفهم التصديق إلى استماعه وميزان قسط لا يحيف عن الحق لسانه وضوء هدى لا تخبئ الشبهات نور برهانه وعلم نجاة لا يضل من أما قصد سنته ولا تنال يد الهلكة من تعلق بعروة عصمته. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم فإن بلغتنا خاتمته وحببت إلينا تلاوته وسهلت على حواشي ألسنتنا حسن إعادته فاجعلنا يا رب يا الله ممن يتلوه حق تلاوته ويرعاه حق رعايته ويدين لك باعتقاد التصديق بمحكم بيناته ويفزع إلى الإقرار بمتشابه آياته والاعتراف بأنه من عندك لا تعارضنا الشكوك في تصديقه ولا يختلجنا الزيغ عن قصد طريقه. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم وكما جعلت قلوبنا مذللة بحمله وعرفتنا منك شرف فضله فاجعلنا يا رب يا الله ممن يعتصم بحبله
ويأوي من الشبهات إلى عصمة معقله ويسكن في ظل جناح هدايته ويهتدي ببلد إسفار ضوئه ويستسبح بضوء شعلة مصباحه ولا يلتمس الهدى من غيره. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم وكما نصبته علما للدلالة عليه آمين وأنهجت به سبيل من نزعته إليه آمين فاجعله وسيلة لنا إلى أشرف منازل الكرامة آمين وسبب النحو به النجاة في غربة القيامة وسلما نعرج فيه إلى محل السلامة وذريعة نقدم بها إلى نعيم دار المقامة. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم واجعله لنا في ظلم الليالي مؤنسا آمين ولأقدامنا عن نقلها إلى المعاصي حابسا آمين ولألسنتنا عن الخوض في الباطل من غير ما آفات مخرسا آمين ولجوارحنا عن اجتراح السيئات زاجرا آمين ولما طوت الغفلة عنا من تصفح اعتباره ناشرا حتى توصل إلى قلوبنا فهم عجائب أمثاله وزواجر نهيه التي ضعفت الجبال عن احتماله. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم واجبر به خلتنا بالغنى من عدم الإملاء آمين وسق إلينا به رغد العيش وخصب السعة في الأرزاق آمين وعصمنا به من هفوة الكفر ودواعي النفاق آمين وجنبنا به الضرائب المذمومة ومداني الأخلاق آمين حتى تطهرنا من كل دنس بتطهيره وتكفو بنا آثار الذين استسبحوا بنوره ولم يلههم الأمل فيقتطعهم بخدائع غروره. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم وكما أكرمتنا بختم كتابك آمين وندبتنا إلى التعرض لجزيل ثوابك آمين وحذرتنا على لسان وعيده أليم عذابك آمين فاجعلنا يا ربي يا الله ممن يحسن صحبته في مواتن الخلوات وينزه قدره عن مواقف التهمات ويجل حرمته عن أماكن الوثوب عليه من المنكرات حتى يكون لنا في الدنيا عن المحارم ذائدا وإلى النجاة في غربة القيامة غائدا
آمين ولنا عندك بتحليل حلالك وتحريم حرامك شاهدا آمين وبنا على خلود الأبد في جنات عدن وفداء يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وسهل به على أنفسنا عند الموت كرب السيام آمين وعلى الأنين إذا بلغت الروح الترام آمين وتجلى ملك الموت صلى الله على نبينا وعليه وسلم لقبضها من حجب الغيوب وقيل من رام وداف لها من ضعاف مرارة الموت كأسا مسمومة المذاق ورماها عن قوس المنايا بسهم وحشة الفراق ودنا منا الرحيل إلى الآخرة وصارت الأعمال قلائد في الأعناق وكانت القبور هي المأوى إلى ميقات يوم التلاق يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وبارك لنا في حلول دار البلاد آمين وطول الإقامة بين أدباق الثرى آمين واجعل القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا آمين وافسح لنا بالقرآن العظيم ضيق مداخلنا آمين ولا تفضحنا يا مولانا ولا تفضحنا يا مولانا في حاضر القيامة بموبقات الآثام آمين واعف عنا واعف عنا واعف عنا ما ارتكبنا من الحرام وارحم بالقرآن العظيم في موقف العرض عليك ذل مقامنا آمين وثبت به عند اضطراب جسور جهنم يوم المجاز عليها زلة أقدامنا آمين ونجنا به من كرب يوم القيامة وشدائد أهوال يوم الطامة وبيض به وجوهنا وبيض به وجوهنا وبيض به وجوهنا إذا اسودت وجوه العصاة في موقف الحسرة والندامة يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وعلى آله يا كريم اللهم وأتل به صلاح ظاهرنا آمين واحجب به خطرات الوساوس عن صحة ضمائرنا آمين واغسل به درنا قلوبنا وموبقات جرائرنا آمين وانفي به وحر الشكوك عن صدق سرائرنا آمين واجمع به متنايات أمورنا آمين واشرح به صدورنا آمين ويسر به أمورنا آمين واكسنا به حلل الأمان في نشورنا آمين وأتل به في موقف الساعة جدلنا وسرورنا يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم واحطط به عنا ثقل الأوزار. آمين. وهب لنا به حسن شمائل الأبرار. آمين. واغفر بنا آثار الذين قاموا لك به آناء الليل وأطراف النهار. آمين. حتى توجب لنا به فوائد غفرانك. آمين. وتحف بوادي إحسانك. آمين. ومواهب صفحك ومغفرتك ورضوانك. آمين. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. آمين. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا. وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا. وامن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا. وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا. يا كريم يا كريم أتراك تغل إلى الأعناق أكفا تضرعت إليك. واعتمدت في صلاتها راكعة وساجدة بين يديك. أو تقيد بأنكال الجحيم أقداما سعت إليك. وخرجت من منازلها لا حاجة لها إلا الطمع والرغبة فيما لديك. منا منك عليها يا سيدي لا منا منها عليك. بل ليت شعري أتراك تسم بين أدباجها أسماعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم الذي أنزلته. أو تطمس بالعمى في ظلم مهاويها أبصارا بكت إليك خوفا من العقاب وفزعا من الحساب. أما وعزتك وجلالك ما أصغت الأسماع حتى صدقت. ولا أسبلت العيون واكف العبرات حتى أشفقت. ولا عجت الأصوات إليك بالدعاء حتى خشعت. ولا تحركت الألسن ناطقة باستغفارها حتى ندمت على ما كان من زللها وعثارها. فيا من أكرمنا بالتصديق على بعد أعمالنا من شواهد التحقيق. أيدنا اللهم منك يا رب. أيدنا اللهم منك يا رب. أيدنا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. يا كريم اللهم وآنس وحشتنا بطاعتك يا مونس الفرد الحيران في مهامه الجفاف. وتداركنا بعصمتك يا مدرك الغريق في لجج البحار. وخلصنا اللهم بلطفك من شدائد تلك الأهوال والأخطار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الطيبين الطاهرين الأخيار صلاة يغبطهم بها من حضر الموقف يوم الدين. وصل اللهم على آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى آله
وأتباعه وأشياعه من الموحدين آمين. وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين آمين. وعلى جميع الصحابة والتابعين آمين. وتابع التابعين من أول يوم إلى يوم الدين آمين. وعلينا معهم آمين. وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين سوالف الآثام وعصمنا وإياكم وإياهم فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وأحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمته وعفوه دار السلام ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والإعظام والإنعام وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيارة البررة الكرام مصابيح الظلام أفضل التحيات والسلام وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kita baca doa birrul walidain dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bi syukril walidaini wal ihsani ilaihima wa hathana ala ightinami birrihima wa istina'il ma'rufi ladaihima wa nadabana ila khafdil janahi minar rahmati lahuma i'zaman wa ikbara wa awsana bis tarahumi alaihima kama rabbayana sighara. Allahumma farham والدينا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك ومواتن عفوك وغفرانك وتحلهم به دار كرامتك وأمانك وأدر به عليهم لطائف برك وإحسانك. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سالف أوزارهم وسيئ إصرارهم وارحمهم رحمة تنير لهم بها المجع في قبورهم وتؤمنهم بها يوم الفزع عند نشورهم. اللهم تحنن على ضعفهم كما كانوا على ضعفنا متحننين وارحم انقطاعهم إليك كما كانوا في حال انقطاعنا إليهم راحمين وتعطف عليهم كما كانوا علينا في حال صغرنا متعتفين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم والحنانة التي ملأت بها صدورهم واللطف الذي شغلت به جوارحهم واشكر لهم
لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجتهدين وجازهم على ذلك السعي الذي كانوا فينا ساعين والرعي الذي كانوا فينا راعين أفضل ما جزيت به السعاة المصلحين والرعاة الناسحين اللهم برهم أضعاف ما كانوا يبروننا وانظر إليهم بعين الرحمة كما كانوا ينظروننا اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به في حق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرون به في حق خدمتنا واعف عنهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا وتحمل عنهم الظلمات التي ارتكبوها فيما اجترحوا لنا وسعوا علينا والطف بهم في مضاجع البلا لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات ووفقتنا له من القربات فنسألك اللهم أن تجعل لهم منها حظا ونصيبا وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات فلا تلحقهم منا بذلك حوبا ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة اللهم ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوءهم ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات بما نحدث من المخزيات ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح ولا تجبهم منا على موقف افتضاح بما نجترح من سوء الاجتراح اللهم وما تلونا من تلاوة فزكيتها وما صلينا من صلاة فتقبلتها وعملنا من أعمال صالحة فرضيتها وتصدقنا من صدقة فنميتها فنسألك اللهم أن تجعل حظهم منها أكبر من حظوظنا وجسمهم منها أجزل من أجسامنا وسهمهم من ثوابها أوفر من سهامنا فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى شكرهم فأنت أولى بالبر من البارين وأحق بالوصل من المأمورين اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد وأسمعهم منا أطيب النداء يوم التناد واجعلهم بنا من أغبة الآباء بالأولاد حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين الفاتحة.
Ar-Rahman Ar-Rahim. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وعلينا انك انت التواب اللهم لا تحرمنا كرما لك لشر ما عندنا اللهم وفقنا العبد الذي يقربنا اليك في الدنيا والاخره اللهم زاهدنا في الدنيا ورزقنا في الاخره واجعلنا من عبادك العلماء العاملين المخلصين اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج وصلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين. Kita lanjutkan. Seratus 138 ya. Kita lanjutkan tafsir surat An-Nisa ayat 138. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nawina ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wa tadhakkur wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk fi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ibtigha'a maradatihi wa thawabihi wa qurbihi. Di ayat yang ke-137 kita sudah bahas ayat innal ladzina amanu tsumma kafaru tsumma amanu tsumma kafaru tsumma zadu kufra lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Orang yang beriman lalu kafir, kemudian beriman lagi, lalu kafir lagi, lalu bertambah kekafirannya, maka Allah tidak akan mengampuni mereka dan tidak akan menunjukkan kepada mereka jalan, maksudnya jalan yang lurus. Seperti yang kita bahas di pertemuan yang lalu, ayat ini turun untuk orang Yahudi, untuk orang Islam yang lemah iman, begitu juga untuk orang-orang munafik, seperti yang kita bahas di pertemuan yang lalu. Jadi mereka mendengar seruan Nabi Muhammad SAW, hatinya mengimani itu, tapi kemudian mendengar obrolan orang-orang yang tidak beriman, hatinya menjadi kafir lagi. Kemudian mendengar lagi suruhan Nabi Muhammad, beriman. Kemudian jauh dari Nabi Muhammad, kafir lagi. Ya. Ada juga yang mengatakan waktu ketemu Nabi Muhammad mereka beriman, tapi ketemu orang kafir mereka jadi kafir. Nah, berarti ini lemah iman atau bahkan mereka ini munafik, juga ditujukan untuk orang-orang munafik makanya ya. Tsumma zdadu kufran, bahkan kekafiran mereka itu bertambah, kekafiran di atas kekafiran, maksudnya sampai mereka mati mereka itu tidak beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah SAW. Maka orang yang seperti ini Allah tidak akan memberi petunjuk kepada mereka untuk mewujudkan apa yang sebenarnya mereka percayai di dalam kehidupan mereka. Nah, kemudian ayat selanjutnya basyiril munafiqin. Basyiril munafiqin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Basyiril munafiqina bi anna lahum 'adzaban alima. Beri kabar gembira. Basyir. Kabar gembira itu bahasa Arabnya bisyarah. Kata perintahnya basyir, beri kabar gembira. Atau absyir, absyir, absyir. Nah, kabar gembira, kabar gembira. Bisyarah itu artinya kabar gembira.
Busyra. Busyra itu kegembiraan. Nah, busyra kegembiraan. Sama akar katanya dengan basyarah. Basyarah itu kulit. Basyarah kulit. Ada yang mengatakan kenapa bisyarah kabar gembira? Akar katanya sama dengan basyarah. Karena orang kalau gembira itu kulit wajahnya terlihat. Nah, kulit wajahnya terlihat. Makanya yang pertama kali terlihat adalah kulitnya ini, wajahnya ini ya, kulit wajahnya ya. Karena orang yang kita lihat itu kan wajahnya orang, bukan tangannya, bukan kakinya, yang kita lihat wajahnya orang. Nah, ketika dia mendapat kabar gembira, dia tersenyum, terlihat kulitnya semua kabar gembira. Makanya kemudian itu relasi antara bisyarah dengan basyarah kata ulama ya. Kulit bahasa Arabnya basyarah, kabar gembira, bahasa Arabnya bisyarah. Jadi akar katanya semua sama ya. Nah, biasanya kabar gembira itu kabar yang menyenangkan. Tapi ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di ayat ke-138 ini, basyiril munafiqin. Beri kabar gembira justru kepada orang-orang yang munafik. Orang-orang munafik yaitu seperti yang sering kita sebut, orang-orang munafik di sini adalah orang-orang yang menampakkan keislamannya kepada Nabi Muhammad SAW, kepada sahabat, tapi sebenarnya hati mereka itu mengingkari apa yang tampak pada mereka. Jadi mereka tingkah lakunya seperti orang yang beriman, tapi hatinya itu kafir. Hatinya kafir. Ini kalau mau dihubungkan dengan ayat sebelumnya, cocok ini kan? Berarti dari ayat ini, sepertinya ayat yang 137 itu memang khusus ditujukan untuk orang-orang munafik. Pada umumnya untuk siapapun yang memiliki sifat seperti itu, yaitu beriman kafir, bolak-balik gitu ya. Seperti yang disebutkan di ayat yang lain, la ilaha ula wa la ilaha ula. Mau disebut beriman, mereka itu kafir. Mau disebut kafir, mereka itu tingkah lakunya sholat gitu ya. Jadi tidak masuk sini, tidak masuk sana. Nah, orang yang seperti ini padahal hatinya benar-benar kafir, padahal Allah mengetahui kekafiran hati mereka. Orang yang seperti ini nanti dikumpulkan bersama orang-orang kafir fid darkil asfal, di neraka yang paling bawah, di api neraka Allah Subhanahu wa taala, kekal di dalamnya, tidak bisa keluar. Basyiril munafiqin, yang diberi kabar gembira justru orang-orang munafik. Tapi kabar gembiranya apa dulu? Kabar gembiranya bi anna lahum adzaban alima. Beri kabar gembira bagi mereka dengan bi anna lahum, bahwa untuk mereka semua azaban alima, azab yang sangat pedih dari Allah Subhanahu wa taala atas tingkah laku mereka di bumi Allah Subhanahu wa taala tersebut. Beri kabar gembira. Kabar gembira itu sebetulnya sesuatu yang menggembirakan. Tapi ketika ucapan kabar gembira itu diikuti dengan sesuatu yang menyakitkan, itu berubah bukan menjadi kabar gembira, bukan juga kabar sedih, tapi itu kabar sedih dan taubih. Taubih itu dihinakan. Jadi orang munafik ini di ayat ini diberi kabar yang menyedihkan dan direndahkan, dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara menghinakannya? Kalimatnya, beri kabar gembira. Dia mau bahagia, beri kabar gembira. Azab yang pedih. Mentalnya jatuh ini ya. Nah, dalam kehidupan sehari-hari kan juga seperti itu ya. Ada orang yang mau menjatuhkan mental seseorang itu, seakan-akan dia kayak mau memberi kabar gembira, padahal itu meruntuhkan hatinya. Nah, itu
Itu bukan apa namanya suka, tapi itu justru menampakkan permusuhan dan merendahkan. Makanya di dalam tafsir disebut ini namanya taubih. Taubih itu artinya merendahkan. Nah, orang-orang munafik ini pasti mereka akan masuk ke dalam siksa Allah yang pedih. Siapa mereka itu? Siapa orang-orang munafik itu? Bagaimana sifat-sifatnya? Sifat-sifat munafik ini banyak disebutkan di Al-Quran. Di antaranya pelin-pelan, seperti ayat sebelumnya itu. Malas, kalau bangkit mengerjakan sholat malas. Kalau sholat pamer, bukan karena Allah, supaya dilihat orang dia sholat. Sudah sholat, itu sifatnya orang munafik. Orang yang punya sifat seperti ini bukan berarti dia munafik, tapi dia punya sifat-sifat munafik dan harus segera menghilangkan dari dirinya itu sifat-sifat munafik karena sifat-sifat yang buruk, gitu ya. Nah, di antara sifat-sifat munafik yang lain, kata Allah di dalam ayat ini, alladzina yattakhidunal kafirina awliya min dunil mu'minin. Yaitu orang-orang yang menjadikan orang-orang kafir itu sebagai wali-wali mereka selain orang-orang yang beriman. Nah, wali yang dimaksud wali di sini adalah teman atau pendukung atau teman yang dia bisa menyampaikan rahasia. Dia lebih memilih orang kafir, dia lebih percaya terhadap orang-orang yang tidak beriman, itu bisa menyelesaikan permasalahan pribadinya. Nah, jadi kalau ada apa-apa, tanya sama orang non-muslim gitu ya, orang yang tidak beriman. Mempercayakan hidupnya. Jadi menjadikan non-muslim itu sebagai panutannya. Tapi kalau orang yang beriman, dia tidak yakin. Solusi dari orang yang beriman ini dia tidak yakin. Tapi kalau solusinya dari non-muslim, dia yakin. Wah, ini pasti betul. Nah, mungkin salah. Boleh tidak kita mempercayai solusi dari non-muslim? Boleh saja. Tapi jangan sampai kita solusi hidup kita lebih mempercayakan kepada orang-orang yang non-muslim yang tidak kenal Allah dan tidak kenal Rasul lebih daripada orang-orang yang beriman. Nah, tapi yang perlu digarisbawahi, orang-orang berimannya di masa itu siapa? Nabi Muhammad, para sahabat, orang-orang yang betul-betul beriman. Kalau saya di zaman seperti ini, yang orang imannya banyak rapuh, tidak percaya dengan solusi orang yang beriman, loh, kamu juga tidak harus percaya dengan solusi orang yang beriman. Yang dimaksud orang yang beriman di sini bukan sekedar beriman sholat, tapi orang yang beriman di sini adalah orang-orang yang punya keterkaitan hatinya dengan Allah dan Nabi Muhammad SAW, yaitu orang-orang yang punya keyakinan, orang-orang yang punya keyakinan. Nah, ini ayat turun untuk orang-orang munafik yang di masa itu ada pemimpinnya orang yang memiliki keyakinan, pemimpinnya orang yang beriman, Nabi Muhammad SAW. Ada Nabi Muhammad, ada sahabat-sahabat besar yang memiliki kemantapan iman. Mereka itu lebih percaya solusinya orang yang tidak beriman daripada Rasul, daripada Ali bin Abi Thalib, daripada Abu Bakar As-Siddiq, daripada Umar bin Al-Khattab, daripada orang-orang yang punya kemantapan iman. Ini sifatnya orang munafik. Nah, kita tidak boleh seperti itu.
kita juga tidak harus mengambil seperti yang saya sebut tadi. Setiap pendapatnya orang beriman di masa ini, beriman secara teori ya, karena kita belum tahu kemantapan imannya, kita ambil begitu saja, kita telan, kemudian kita terapkan, kita jadikan panutan. Enggak juga. Tapi kita punya jalan hidup, solusi-solusi dari Al-Quran, dari hadis. Dan kita punya setiap zaman ini ada ulama-ulama yang memiliki keimanan yang mantap. Ciri-cirinya mereka itu tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan beradab di bumi Allah Subhanahu wa ta'ala karena kemantapan imannya kepada Allah. Tapi kita lebih memilih solusi pendapat dari orang-orang yang tidak beriman untuk menyelesaikan hidup sebagai panutan. Itu sebetulnya terjadi banyak di antara kita. Contohnya, banyak sekarang umpamanya orang mau menikah, mempelajari rumah tangga, diambil dari bukunya. Dia yang pertama kali dia baca bukunya orang Barat dulu, yang tidak kenal Allah, tidak kenal Rasulullah SAW. Buku hadis, buku ulama-ulama Islam tentang rumah tangga, dia baca kalau sudah ribut rumah tangga. Nah, rumah tangganya sudah ribut, baru dia baca. Gimana? Baru datang ke, kamu ini sudah sakit parah, baru datang di sini. Coba dulu sebelum dia nikah, dia baca dulu kitab-kitab ini ulama. Calon mempelai laki-laki dan wanitanya sama-sama belajar dulu, membaca dulu. Nah, ini kan pemerintah juga menyediakan apa, kalau mau menikah kan ada penyuluhan gitu ya. Itu harusnya dihadiri itu. Harusnya dihadiri. Siapapun yang mengajar kan pasti yang diajarkan sesuatu yang baik. Paling tidak tahu rukun-rukun nikah itu apa, tugasnya sebagai suami apa, tugasnya sebagai istri apa. Harusnya dihadiri. Harusnya dihadiri. Nah, tapi sekarang ini semua cuma syarat saja ya. Yang penting nikah selesai. Dikira nikah itu selesai, gobil tu tazwijah sudah selesai. Terus apa hidup kamu? Hah? Kamu aja hidup sendiri, masalah kamu banyak, ini nambah. Ada hidup seseorang yang di samping kamu, ini kan nambah masalah namanya. Nah, habis itu punya anak, nambah masalah lagi. Maksudnya nambah masalah, nambah tanggung jawab kamu itu. Dan itu diperintahkan oleh Allah supaya kita tidak hidup egois di muka bumi. Mau masuk surga sendiri. Nah, qu anfusakum wa ahlikum. Cari keluarga, seret mereka masuk ke surga. Selamatkan dari api neraka. Jangan hidup egois. Hidup di muka bumi. Nah, ini sering kita lihat. Kemudian hubungan antara suami istri. Bagaimana cara hubungan suami dengan istri. Bagaimana istri mendatangi, suami mendatangi pasangannya. Yang dibaca buku-bukunya Barat. Jadi penyakit semuanya. Jadi penyakit. Begitu juga bagaimana cara mendidik anak. Yang dibaca buku-buku Barat sana. Nabi Muhammad tidak pernah dia punya referensi bagaimana mendidik anak versi Nabi Muhammad SAW. Versi para sahabat, versi para ulama. Tidak punya dia referensi itu. Semua yang disebutkan nama-namanya orang yang tidak kenal Allah, tidak kenal Rasulullah SAW. Boleh atau tidak? Sah-sah saja, tapi kan tidak pantas kamu mengaku beriman, tapi mencari solusi dari pikirannya orang yang tidak mengenal Allah, tidak mengenal Rasulullah SAW. Harusnya kamu memperkuat fondasi hidup kamu dulu dengan Allah, dengan Rasulullah, dengan kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, baru kemudian kamu mau belajar dari yang lain, tidak ada masalah. Nah, tapi yang dimaksud di dalam ayat ini bukan sekedar solusi, menjadikan sahabat yang mengetahui rahasia kita. Dilarang oleh Allah. Non-muslim, kamu menjadikan non-muslim sebagai sahabat kamu, pelindung kamu yang mengetahui rahasia kamu. Tidak boleh.
Apalagi kamu memang benar-benar lebih memilih mereka daripada memilih orang-orang yang beriman. Ini ciri-cirinya munafik, sifatnya munafik. Orang-orang munafik itu di depannya Nabi Muhammad SAW, mereka berinteraksi dengan Nabi Muhammad, mereka kenal siapa Rasulullah SAW, tahu kebesaran keagungan Nabi dan para sahabat yang duduk di sekitar Nabi, tapi mereka memilih menyelamatkan hidupnya melalui tangan orang-orang non-muslim. Kalau mereka tidak berdiri di kaki, mereka tidak menginjak dua tempat, itu kan mereka, ketika kaki mereka menginjak di dua tempat, di orang yang beriman dan di orang-orang kafir, berarti mereka akan menganggap orang kafir ini bisa menyelamatkan hidup mereka. Makanya mereka memijakkan kaki di dua tempat, memijakkan kaki bersama orang yang beriman supaya mereka ini selamat dari penglihatan orang yang beriman, disangkanya mereka juga beriman. Memijakkan kaki mereka di tempat orang-orang kafir supaya mereka tidak ikut diserang orang kafir, karena mereka menyangka orang kafir ini akan memenangkan segalanya. Orang kafir di masa itu punya kekuatan, jadi saya pasti akan selamat di bawah perlindungan orang-orang kafir. Nah, itu makna dari wali, di bawah perlindungan orang-orang kafir. Sehingga mereka ini dengan mudahnya menceritakan rahasia hidup mereka kepada orang-orang kafir, termasuk menceritakan rencana-rencana Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya. Nah, ini yang dimaksud dengan wali di sini. Terus saya kalau umpamanya bertukar pikiran dengan orang kafir, boleh nggak? Boleh. Boleh saja, tidak ada salahnya. Ini bukan larangan. Ya. Atau saya ke dokter, ternyata dokternya kafir. Berarti kan saya harus menceritakan masalah saya. Masuk ke dokter, tanya agama dulu saya. Ya, tapi memang baiknya dokter muslim itu lebih baik daripada dokter kafir. Kecuali kalau dokter kafirnya itu lebih mengetahui masalah memang kedokteran. Ya saya kan tidak harus mengorbankan diri saya untuk periksa ke dokter muslim yang dia tidak tahu masalah gitu ya. Umpamanya ada orang Islam sakit jantung, dia sudah belajar dokter mana ini yang bagus. Dokter Islamnya bisa operasi jantung, tapi tidak sehebat dokter-dokter kafir itu menurut pengalaman banyak orang yang sudah pernah mencoba. Ilmunya lebih bagus, peralatannya lebih canggih. Saya kan tidak harus mengorbankan jiwa saya, yang penting Islam. Tidak kan? Boleh saya pilih dokter kafir dalam kondisi seperti ini. Dalam kondisi seperti ini. Nah, ini sebetulnya kaitannya dengan menceritakan rahasia, menceritakan hidup kita yang bisa membahayakan akidah kita, agama kita. Plus bisa memberikan kesempatan kepada mereka untuk menjatuhkan orang-orang Islam. Nah, sepanjang tidak ada itu, sah-sah saja. Walaupun kalau ada yang Islam, itu harus kita dahulukan. Nah, ini dilarangnya kan seperti itu. Karena orang munafik itu menceritakan rahasia, menceritakan kelemahan, yang kemudian mendapat jawaban dari orang kafir yang semakin melemahkan iman mereka dan menjadikan orang-orang kafir di masa itu mengetahui posisi-posisi yang lemah pada orang Islam. Nah, singkatnya menjadikan wali itu yang dimaksud di sini, kita ini lebih memihak orang kafir daripada orang beriman. Padahal orang kafirnya salah, gitu ya. Dan memihak di sini kita lebih percaya hidup kita akan lebih tenang, lebih aman bersama mereka dengan cara mereka. Ini yang dimaksud menjadikan mereka sebagai wali. Sepanjang tidak seperti itu, tidak ada masalah.
Walaupun seperti yang saya jelaskan di awal tadi, mendidik anak, masalah rumah tangga itu hal-hal pokok, hal-hal prinsip. Belajar dari Islam. Buku-buku Islam sekarang ini banyak menjelaskan sunnah-sunnah Nabi, adab-adabnya bagaimana. Kemudian banyak hal berinteraksi dengan manusia, belajar dari cara interaksi Rasulullah SAW. Boleh tidak membaca cara berinteraksinya orang-orang kafir? Boleh, sepanjang itu tidak bertentangan dengan Al-Quran dan hadis. Kita dulu waktu di Tarim, saya ada majelis pertemuan dakwah, kalau pertemuan dai-dai gitu ya, bersama Umar bin Hafid, itu yang dibaca kitab-kitab cara berdakwah, cara berinteraksi yang baik, bagaimana berbicara dengan orang yang lebih tua, bagaimana berbicara dengan anak muda, dengan orang yang umurnya di bawah kita, dengan orang yang lebih tua dari kita. Kita pelajari dari kitab-kitab para ulama. Tapi Habib Umar itu juga mengatakan pelajari dari segala hal, termasuk diantaranya Habib Umar menyebutkan kitab apa itu? Ada kitab yang terkenal tuh, Dale Carnegie ya. Nah itu ada kitab yang nulis orang Inggris sana itu ya, disebut sama Habib Umar. Pelajari, kata Habib Umar, dia menulis ini bagaimana berhubungan dengan manusia. Dia menulis ini tujuannya bagaimana kamu ini bisa dicintai orang, bisa didengar oleh orang, tapi untuk kepentingan dunia. Kata Habib Umar, kamu baca ini, kamu terapkan untuk kepentingan akhirat. Bisa saja cara dia etika, kalau berbicara dengan orang itu ditatap wajahnya, dilihat matanya, nah ada cara-cara itulah dijelaskan. Senyum. Sebetulnya itu sumbernya ada di Islam. Semuanya ada di Islam gitu ya. Cuma dia mungkin bisa menyampaikan dengan sistematis, dengan bagus. Kita bisa mencontoh. Tidak ada salahnya kita contoh untuk hal-hal semacam itu. Tapi kan nomor satu kita harus tahu pedomannya dulu. Jangan apa-apa semuanya barat. Kalau sudah datang dari barat itu kayak Al-Quran gitu ya, tidak mungkin salah gitu. Referensinya semua referensi barat, referensi orang yang tidak beriman. Tapi begitu disebut, berkata seorang ulama, lemes ya, alergi sama ulama ya. Apalagi Hadramut, itu tanah batu gitu ya. Kalau saya nyebut Hadramut ini, saya pikirannya orang miskin-miskin ya. Padahal itu mereka itu ulama-ulama yang punya kedudukan tinggi di sisi Allah SWT. Kalau sudah disebut pakai titelnya panjang lebar, nah ini sudah didewakan. Artinya saya tidak menyalahkan yang punya titel kemudian kita tidak boleh ngambil manfaat, enggak loh ya. Nah, maksud saya jangan bergantung kepada gambaran. Mau pakai titel, mau enggak pakai titel, lihat dulu isinya. Mau pakaiannya pakai serban, mau pakaiannya pakai kopiah biasa, mau lihat dulu isinya. Dilihat isinya seperti apa. Nah, melihat isi itu berarti harus betul-betul meneliti terlebih dahulu. Nah, kita lanjutkan sekarang. Mereka itu orang-orang yang menjadikan alladzina yattakhiduna kafirina awliya min dunil mu'minin. Orang-orang munafik itu menjadikan orang-orang kafir itu sebagai wali-wali mereka dan meninggalkan min dunil mu'minin selain orang beriman. Maksudnya meninggalkan orang beriman. Jadi mereka ini lebih percaya kepada orang-orang non-muslim daripada Rasulullah, daripada para sahabat.
Kata Allah, ayat taghuna indahumul izzah fa innal izzata lillahi jami'an. Apakah mereka orang-orang munafik itu mau cari kekuatan di sisi orang-orang kafir itu? Kamu kira orang-orang kafir itu akan dimenangkan oleh Allah? Kamu kira orang-orang kafir yang kamu cari muka di depannya, yang kamu tergila-gila dengan mereka itu, kamu kira mereka itu akan dimuliakan oleh Allah, akan diunggulkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Loh, ya tapi mereka itu canggih semuanya, dari mereka semuanya. Wah, semuanya luar biasa mereka itu. Canggih. Sama kayak orang munafik di masa itu. Mereka punya pedang, punya harta, punya kuda, punya orang beriman perang Badar aja yang naik kuda berapa? Lainnya jalan semuanya. Sama kalau di zaman sekarang, canggih semuanya. Mobilnya canggih, ininya canggih. Kita di masjid itu sandal aja dicolong. Orang sekarang kan suka ngomong gitu ya, orang ajar itu. Ada yang bilang, kenapa kok di masjid banyak orang nyorong sandal? Masjid anak nggak ada. Di gereja, masjid situ nggak ada. Di gereja nggak ada orang nyorong sandal. Katanya karena di gereja semua orang pakai sandalnya dibawa masuk, dipakai ya. Makanya nggak ada yang maling. Itu guyonan aja ya. Guyonan. Tapi itu kadang-kadang terlontar dari ucapan orang-orang beriman sendiri, alergi. Kalau lihat orang beriman alergi, lihat orang pakai sarung, zaman segini pakai sarung jalan. Ada wanita berjilbab, yuk. Kalau masuk ke ruangan gitu, ke ruangan yang bergengsi terus ada wanita berjilbab, siang tinggalan zaman ya, terkekang hidupnya. Atau kadang-kadang wanita yang berimannya itu pakai jilbab minder. Jadi ketika kita masuk ke satu tempat, orang-orang yang tidak kenal Allah dan tidak kenal Rasulullah, kita minder, berarti kita punya mental seperti mental yang munafik. Kita menyangka izzah itu di mereka, sehingga kita minder. Harusnya kita masuk ke ruangan mereka, kasihan, bukan minder. Kasihan terhadap mereka. Bukan merendahkan mereka ya, tapi kasihan terhadap kondisi mereka. Ya Allah. Kasihan mereka. Nah, ini kita harus merubah mental kita nih. Jangan punya mentalnya munafik. Harus tahu kalau kita ini nyebut namanya Allah, namanya Rasulullah, 5 kali kita sujud, kita buka kitab suci Al-Quran, kita harus tahu kita ini berada dalam kenikmatan yang harus kita syukuri, bukan kita sombongkan. Dan kita harus tahu bahwa kita ini sedang dimuliakan, bukan direndahkan. Walaupun kita tidak punya atribut duniawi, tidak punya pangkat duniawi, walaupun harta kita pas-pasan, kita ini kaya, dengan iman kita itu kaya. Padahal orang Islam itu ya banyak yang kaya-kaya, orang Islam banyak yang pinter-pinter. Nah, kenapa kita masih alergi dan minder dengan Islam? Ajarkan kepada anak-anak kita supaya bangga dengan keislamannya, bangga dengan Muhammadnya, bangga dengan Abu Bakar, dengan Umar, dengan Utsman, dengan Ali, bangga dengan Al-Quran. Jangan bangga dengan membanggakan orang-orang yang Allah sudah menetapkan dia itu di neraka abadi. Ini orangnya, ini dia yang cintai, dia gandrungi ini. Ternyata sudah ditulis di Lauhul Mahfuz, ini matinya kafir. Kalau matinya kafir, abadi di neraka. Padahal Rasulullah mengatakan almar'u ma'a ahab.
seseorang itu bersama siapa yang dia cintai. Nah, kalau mau anak-anak kita bangga, ibu bapaknya juga harus bangga. Jangan minder di depan orang-orang yang tidak kenal Allah, tidak kenal Rasul. Saya katakan seperti ini bukan terus kita masuk ruangan Allah Akbar. Bukan gitulah. Itu semua kan di dalam hati. Malah justru orang kalau keluar-keluar itu berarti itu minder itu di dalam hatinya. Dia mau membantu hatinya supaya percaya gitu. Tapi yang saya maksud bukan itu. Sudah. Dalam hati. Cari izzatullah di dalam hati. Al-izzah bukan di tangan orang-orang yang tidak kenal Allah dan Rasulnya. Al-izzah itu ada pada Allah. Kekuatan. Izzah itu apa sih? Izzah itu kekuatan. Izzah itu bisa berarti macam-macam. Bisa berarti kekuatan, bisa berarti sesuatu yang sangat diperlukan tapi langka. Aziz. Sangat dibutuhkan tapi langka. Izzah itu kata kerjanya juga bisa berarti mengalahkan. Ya izzu ala ini mengalahkan gitu ya. Nah, Allah di antara nama-namanya Al-Aziz. Aziz itu kuat, perkasa, mantap. Itu Aziz. Ya. Sifat-sifat yang saya sebut tadi semuanya ada pada Allah. Allah itu yang maha kuat, perkasa Allah. Dan Allah itu sangat satu-satunya zat yang dibutuhkan oleh seluruh ciptaannya dan langka dalam arti tidak ada yang seperti Allah. Aziz. Dan dia maha kuat, bisa menundukkan siapa saja. Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, aziz itu tidak ada pada makhluk. Apalagi kepada orang yang tidak beriman. Aziz itu, izzah itu, bisa ada pada makhluk jika Allah menjadikan makhluk itu izzah, memberikan izzah kepada makhluk tadi. Baru makhluk itu ada izzah di dalam dirinya. Kalau Allah tidak memberikan, ya tidak ada apa-apa. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan di dalam ayat ini, orang kafir itu tidak, Allah tidak membagikan izzah kepada orang-orang kafir tadi. Makanya Allah mengatakan, ayabtaghuna indahumul izzah. Hai orang-orang munafik, apa kamu ini tidak paham? Kamu cari izzah, kekuatan, kebesaran, dukungan, kamu cari dari orang-orang kafir itu. Fa innal izzata lillahi jami'an. Padahal sesungguhnya izzah itu semuanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah tidak memberikan izin kepada orang-orang kafir itu mendapat izzah, ya kamu mencari di tempat yang salah. Salah kamu mengorbankan Muhammad SAW dan para sahabatnya, kamu pilih orang-orang kafir. Padahal Nabi Muhammad itu justru yang diberi izzah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam ayat yang lain kalau tidak salah disebutkan walillahil izzatu walirrasulihi walil mu'minin. Dalam ayat yang lain ditegaskan oleh Allah, lillahil izzatu, izzah itu miliknya Allah, wali rasulihi, dan untuk rasulnya Muhammad SAW, walil mu'minin, dan untuk orang-orang yang beriman. Di surat apa? Saya tidak tahu, nanti dicari ya. Jadi jelas sekali dalam ayat yang saya ucapkan tadi. Ya kita kalau mau cari dukungan, cari kekuatan, cari dari Allah. Dekati Nabi Muhammad SAW. Baca hadisnya Rasulullah SAW. Baca Al-Quran, baca hadis.
Ustaz, kalau sekarang orang-orang yang beriman, benar-benar beriman di zaman ini siapa Ustaz? Sebagian orang beriman yang kita lihat di zaman ini punya sifat lebih mengagungkan orang-orang yang non-muslim. Jadi siapa orang-orang yang beriman yang bisa kita pilih di zaman ini? Kalau kamu tidak mendapatkan, ada kitab-kitabnya ulama, tulisan ulama, jadikan itu teman hidup kamu. Jadikan kamu bersahabat dengan Ihya Ulumuddin. Sahabat kamu jadikan sahabat kamu Imam Ghazali. Jadikan sahabat kamu Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jadikan sahabat kita. Jadikan sahabat kita Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Surat apa? Apa ayatnya? Terus? Di tengah-tengahnya. Oh, di tengah-tengahnya. Ya. Pertamanya yaquluna la irja'na ila al-madinati ayukhrijanna al-'azzu min al-'azab. Nah, itu kan mereka mengatakan kalau kita balik ke Madinah nanti orang-orang yang terhormat di antara kita bisa rendah. Nah, orang munafik gitu ya. Kita kalau balik Madinah kumpul sama orang-orang Islam itu, wah jadi remeh kita. Jadi remeh kita. Padahal kehormatan itu miliknya Allah, Rasulnya dan orang-orang yang beriman. Nah, jangan punya mental seperti itu. Semoga Allah menyelamatkan iman kita, anak kita. Satu ayat sudah 12 orang seperempat. Cepetan. Sudah 2 ayat kita ya. Nanti insya Allah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Apa ayat berikutnya? Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ya. Ya Rabbana اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على اللظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.